Cazzo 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 c Eppacca Tacco il diavolo E dai, cristo Ok, piano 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 Ma vaffanculo Ok Ok, più o meno ho capito come funziona Qua sopra che ci sta Ehi, come ci arrivo là? Da qua, no? Ok Qua sopra c'è una cosa, no? Ok, e come faccio qua? No, raga, qua è impossibile Porca Qua è impossibile Ma la madonna Allora, calma Calma, calma, calma Solo Faker può giocare a sto gioco di merda Ok, fino a qua ci siamo Ok, da qua E, e, che madonna Da qua Allora Ok Te porca puttana Ma come fai? Ok, piano Ah, e, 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 no Ok, piano Qua come cazzo faccio Arrivare fino alla sopra Devo fare un sarto megalomane No Ma qua c'è stato un passaggio Per forza Come fai? Come cazzo fai? Mi spiegate come si fa? F4 Salta normale Ehi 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 È vero, grazie Ok Parco Dio Ok Porca madonna Porco iddio Porco iddio Allora scusatemi raga Non voglio fare un porco iddio continuo Però Veramente Allora Ok Ubicione Ok lo sono ammazzato Ok là sopra Alla ci si può arrivare tranquillamente Ok qui ci basta credo Ok Sulla testa Ok easy Poi da qua Da là no Credo da qua Per forza quindi E porco dio Porca madonna Allora piano Questo è un gioco di calma Calma e sangue freddo Calma e sangue freddo Ok Ok Forse un pochino più indietro Mannaggia la madonna Porca la madonna Ok Piano piano Ok Ok easy No Allora calma calma Questo gioco lo finisce chi Calma Calma Ok Ok calma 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 Ok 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 Calma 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 No troppo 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 Ok E porco diavolo Da de me Non devo cliccare De me Non devo cliccare Sulla tastiera Cazzo Ok Ok Na porca madonna De me No cazzo Chi è che ha inventato sto gioco Sega Sega Chi è che l'ha inventato Chi è che l'ha inventato sto gioco Sega Dai Ieri l'ho visto giocare da uno Che lo faceva proprio così veloce Ma proprio veloce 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 Allora E uno E uno Due Tre Da capo Un like you I learned For my mistake Vaffanculo Ok basta Piace un attimo un po' la mano Dovrebbe essere semplice Il porco di Non so chi Porca droia E vaffanculo E vaffanculo Quattro morte Te porca droia Allora dillo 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 Allora Dillo E dillo E vaffanculo No Allora Parco No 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 Gia poi fa e a Mattei Dio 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 ok Parco Dio La testa Ok Piano Ok da qua un piccolo zombetto Eccolo Così No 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 eh Terca madonna No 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 Io da capo un girator no Ok Che è sta buota Ah Moda qua Do cazzo si passa dalla Ah devo andarla sul verde no Ma vaffanculo dei creatori del Gesù Cristo Ma vaffanculo Ok E' Parco Dio! Parco Madonna! Parco Dio! Parco Madonna! No! Ok! Parco Dio! Parco! Parco Dio! Parco Dio! Parco Dio! Parco! Parco Dio! Parco! Parco Dio! Parco Dio! Parco Dio! Calma Allora Allora Calma e sangue freddo Calma e sangue freddo Calma e sangue freddo Calma e sangue freddo E' in te dove no Ma io sono andato la botta La botarella è andato Grazie a tutti